Balo mo king beta mo, masakit po tang kakayabe. At ilang pisa sabihin, muainting dyan. Misan, ating bayong officer king kanakong parokya. Akit mo, ihapin itang balo mo na nung ka rin at tsuya ka rin, pero alayo ka rin. Kasi dyan pisa biyan dala, detang amanong acronyms, mga paya. Sabihan dala retang PPC, CPC, KBS, COMI, AP, LECCOM, EMDC, nano lang ang kanureta. Anyapin penandamana, iyapin tang diyang at tsuya, eya kayabe, magkasakit yan. Kingkikatang ebanghelyo, makanyan mo naman, nga na ng Jesus, hanggang ngararing Hudyo kang Jesus, hanggang kapilan kami manenaya nung ikay Mesiyas. At kay ba't sinabi ng Jesus karela, ding nga nang makanyan, nga nang makanyan, sinabi ko na kay kayo, tapos eko maniwala. Eko bisang maniwala kasi uling era ko kayabe, king tupa. Eka kasi kayabe. Magkasakit lang manintindi. Uling ede kayabe. Balo mo ning misan king katamo, pami bebe. Potang ding may asawa, malambat na lang miyabe. Ning misan akit mo ing kile mo nano tinasya kanya o binabaya mo balo dana nung nano. Ning misan ka eman kailangan ning katawan atin mong milyari balo dana nung nano ing karelang maging reaksyon nung sayala o mimwala. Ala ng paliwanag, may kaintindi nala. Balo mo, inginung sinubling maybe, iyapin itang mabibiyeya kay katamo. Meto nga sangkap na, potang mayan meng aintindihan, ing apong ginu. Potang akit mo na nungno ka rin, di ngaliwa magkasakit lang manakit, pero iya, aintindihan me. Minsan natin kung ating kung kakilalang pari nga kung makanyan. O ba't ining specialized street children na ini? Ay, ene pala child. Ining special street child ay ini. O ba't agyumeng paksabihan? At agyume pang paluban king kwarto mo at agyo may pang agyo ng mandilo king kilob mong kwarto nga kung makanita. Magtaka ka kung bakit ing sinabi namo anya king kasimple pakikuhanan ko na nungno ka rin akit ke Jesus kaya. Opat ketang special street person na ito. O ba't akakit na nga pong ginu? O ba't aintindihan ing biye? Aintindihan ing pangasubling mebye? Ing misubling mebye, biye misubling mebye, Easter light. Meto nga sangkap na, iyapin itang mayan meng akit at mayan meng aintindihan ing ginu. Ning misan king biyeta mo at nakatakara ka laing tinja. Dalami king cellphone, ay tuko. Miyayaliwal lang acronyms, agyudeng pakintinjan. Dalami king bisyo, aruno ko, diyan mo intinjan. Dakal la talaga paralan. At kay bat, ay end pa. Paralan da. Nung nano ing mabilis mong aintindihan. Nang misan, payalalaya nung nanong malapit
king puso mo. Itang mabilis at mayan mong aintindihan. Iyo, ing malapit king puso mo. Kaya biya kaya nga pong ginukarete. Kaya biya kaya kasalpantayanan karete. Iyan ing Diyos tamo. Asinubling maybe, aintindihan na katamo. Nya hamon kimbalang metong ika. Nuka rin ka kayabe. Nino at nano ingaintindihan mo king be. Aintindihan may kaya. Inginu ating biyena.